He rā nui whakaharahara tēnei ki roto o Waitangi, inā koa hoki te ihi me te wana o te pōhiri a ngā karangatanga iwi o Te Tai Tokerau ki ngā kaitōrangapū. Kei te wāhi i tū ai te pōhiri tā tātou kaikawe kōrero a Irena Smith i tēnei wā, nō reira, kei a koe Irena. I tau katoa te pōhiri i a Jacinda Ardern me ana hoa kāwanatanga tae atu rā ki te āpitihana i raro i te wairua rangimārie me te manaakitanga. Heoi ahakoa te kī a te Pirimia kei te kōkiri whakamua tana kāwanatanga ki te tutuki i ngā kaupapa hei painga mō te iwi Māori, hei tā te hau kāinga kāore anō kia kite i ngā hua i waenga i ngā whānau puta noa, ā, me tere ake te haere. He hokinga mai a te kāwanatanga ki te whakautu i tāna i kī taurangi ai i tērā tau. And so here I am to be held to account on behalf of the government. Pirimia anō, kahore anō rātou kia whakatutuki i ngā mahi katoa, engari e kōkiri whakamua ana. To get rid of the inequality between Māori and Pākehā. That should not be political, it should be for all of us. So we have made good progress, um, but I'm quite hard to satisfy. Uh, and so yes, there's absolutely still more work to do. Ko te whakahoki a te iwi kia kamakama. Ngā mea papai, ngā mea koretake, wērā mea katoa. Engari māu e wepuwepu nā kōtore, wepua nā kōtore. I whakamahia e te kaiārahi o Te Āpitihana tōna wā i runga i te paepae ki te maka kohatu. Because korero is good. Barbecues are better. Shane Jones making announcement all the time is fine, but what we actually need is a plan that is delivered on for all New Zealanders. We haven't seen that yet. Me te wero anō a te hau kāinga kia kaua mā ngā whika e kī kei te puta he hua i tēnei kāwana. Tāku e hiahia ana ki te kaute i ngā whika. Tāku e hiahia ana ki te kite i ngā whānau e whai kai ana i runga i ngā tēpu, e whai mahi ana i roto i ngā awaawa o Te Tai Tokerau. Koia wena ngā mea e hiahiangia ana. Hei tā Pita Tipene kei te tatari tonu a Ngāi Māori kia kite i te whakatinanatanga o ngā pōti tautoko i a Reipa. Tino horo te āta haere ki te haka tutuki e, e kaha ana te, ngā, ngā Māori, te iwi Māori ki te tautoko i te Pāti Reipa, e hiahia ana ki te kite i te kiko o ngā kaupapa. He tau anō, he kōrero anō, engari kia hoki mai rātou a tērā tau, me whakaatu mai ngā hua o ngā mahi. Nō reira Irena, he rā tino nui tēnei i Waitangi e te tuahine, engari kua puta hoki he kōrero e pā ana ki te whare pupuri taonga mō ngā ika ā-whiro o te pakanga. Neha, he aha ngā whakamārama mō tēnā kaupapa? Āe, he wāhi nui tonu tērā o ngā whakaritenga a te Pirimia i te rā tonu nei, engari i rangatira ai tērā kaupapa i te taenga mai o tētahi o ngā mōrehu o te hōia Hoia o te Rōpū 28 a Bon Gillies mai i Rotorua ki Waitangi nei hei kawe i te mauri mō tērā whare. He whare tēnei hei whakamahara atu ki ngā hoia Māori katoa kua tae atu ki ngā pae pakanga o te ao mai te pakanga tuatahi tae rawa mai ki te pakanga o Afghanistan. Ahakoa i te tīmatanga i hāngai atu ngā taonga rā ki te Rōpū 28, ināianei kua whakawhānui ake te kaupapa o tērā whare taonga. Me te kī a te kāwanatanga ka tuwhera tērā o ngā whare taonga ki konei a Te Waitangi e tū mai nei. Kāti hae te iwi i te marae o Te Tī a Don Brash i mua tata ake nei, kāre e kore i tino whakahoahoa te iwi ki a ia, neha? Ā, engari anō mō tērā, e hoa, ā, i, i tae mai ia i runga i te karanga ā, o ngā kaiwhakarite ā, i te marae o Te Tī. Engari me kī nāna anō i tū ki roto i te mura o te ahi, ā, i kaha tahuna tērā ahi e te hunga whakahē i ana whakaaro e pā ana ki te Tiriti o Waitangi me te iwi Māori, te tuku atu i ngā pūtea mō ngā kokoraho Tiriti ki te iwi Māori. Ko te mea pai pea māna, ehara i te mea i maka, i whiu te paruparu, engari he whiu kupu, he whiu i ngā whakahē noa iho nei ki a ia i tana taenga atu me te kōrero ki tērā o ngā marae. E ai ki ngā kōrero i tino whakawahangūtia ia. Nō reira, Irena, he aha kei mua i te aroaro i Waitangi āpōpō? Āpōpō ko te rā nui hei whakamahara atu ki te Tiriti o Waitangi. Ka tīmata ngā karakia ki te whare rūnanga nei hei te ata hāpara, te rima karaka i te ata, ā, he wā tērā ka tuku i ngā whakamoemiti mō ngā hāhi katoa, ā, ka tū anō ētahi o ngā minita ki te kōrero, ki te tuku.